Lindon, labas! Noy, labas! Tayo na, Lindon! Babad ka na daw, Don! Babad ka na! Tira! Puta, seryoso na dito, may mananakit na. Jade! Pusa. Bing bang. Gawin mo na yan, ha? Kita yung score. Binel. Yan. Janilom. Patay ka na. Lalim! Sundot! Amin. Down babag. Hindi wag mo pa kunin ng ball. Diretso muna, Junela. Oh! Sabi ko diretso. Solo. Ang pangalan niyan? Okay lang Pa? Okay lang, Jo. Atay insurance. Nagpirma ka ng waiver, di ba? Kevin Dura. Uy! So, daming score ni Sherwin, ha? 55 ko, ya? Apat na lang. Patay. Sila. Bilang. Jay, nice Jay. Score! Bigay. Galing. Uy! Chicken! Yes! Ang sarap ang breakfast! Noy, order na ako. Ay, puta, preso. Grabe. Parang sa Emis, ah. Jollibee ba? Jollibee? Sap. Sab. Mek. Pwede ko si Romel. Mel. Noy, mag-breakfast tayo? Okay. Mga bulok pa doon. Ano, Noy? Mga bulok. Sabi ko sa'yo, Noy. Ayan o. Sabi ko sa'yo, tayo lang, eh. Ayan na. Super rebound, po. Amen. Number no? Naka-shoot ko ya? Wala. Dandan tayo, Jade. Set muna, tao. Tira. RJ! Tayo, tingin. Tayo muna. Linjel, ikaw dala, Linjel, ikaw dala. Tira. Press. Linjel, ikaw dala. Kunin mo na yan to. Uy, Go, haso! Uy, takbo. Kaya, oh. Takbo. Diretso muna. Time out. Baba.
Ilaw. Time out! Inuwit na. Time out ba kayo? Hindi. Wala, pag nakashoot daw. Pag nakashoot daw eh. Noy! Ay, puta. Ay, grabe ah. Grabe yung mga ano ah. Uy! Uy! Gusto mo na. O, tatlo ha, tatlo. Gusto. Ay, mga. Pito. Jade! Ayun muna, Kuya Jong. Anim. Pito, pito. Ah, pito. Kaya uraso tayo. Maurag talaga. Nen. Huwag kayo magreklamo, bayad kayo lahat, di ba Noy? Huwag kayo magreklamo, bayad kayo lahat. JJ, kunin natin lalim ha. Rebound. Kunin Jong. Rebound. Hawak. Tama yun. Counted. Pagtid mo. At least nakakuha sa rebound. So, ba't mo bulong ka to? Bulong-bulungan ako. Lakasan mo to. Bulong-bulungan ako. O sige, mag-send na lang ako sa'yo. Masap tayo sa WhatsApp. Sama-tap na lang. Pito. Sure ball, isa lang. Nice one. Kunin natin yung lalim ha. Kunin yung rebound. Rebound. Oh, rebound, kunin na. Galing. Ay. Ginabayad kayo lahat. Apat. Si. Ready, Jade. Gampol na. Sub. Wala. Fight. Stop. Sunod ko pagid dyan. Wala ka sabi. Uy, palitan mo dun. Ginawa pre, super. Ayun. Bola, pre. Maublong. Okay, man. Slow scratch. No, dito mo. Yung katawan ko. Hilap talaga. Jong nang papahirap sa inyo dyan eh. Sige, Kuya Jong. Kaway. Wala. Pumusok pa yun, oh. Relax lang. Kalma. Time out kami, reserve ba? Wala. Sige, pinapatay. Pag ano, oy, time out kami. Balik mo yun, no? Si, Lakay. Oy, ito. Balik mo yun si Lakay. Si, 209. Lakay. 69, 67, dalawa. Buta mali na naman yung score mo, Uya. Accurate yan. Ayusin nyo to ah. Nakasync na. 71 na to eh. Nakasync ka saan eh, papel eh. Sabi nga, talunin mo si Toto. Hindi ka pa daw nagbabayad eh. Wag, ganun, pasa. Grabe si Coach ah.
Ako lang magdadribble. Patay kayo dyan. Pinapahabol lang, gusto pa pinalo. Direct pass! Defense! Jet, paso Jet. Patay na rin. Penalty. Foul Lindon. Warning po, Penalty, penalty ah. na Oragon. First personal foul. Kanila. Warning na kayo. Grabe yung defense. Palit. O, depensa, bawi. Wow! Talaga break pass! Bola. Oh! Grabe! Penalty! Tamang na sila. Ba't pinawin mo doon? Depensa tayo, depensa. Lalay lang. Ano ba kuha to? Dalawa, ilalim ha. Tutlo. Anong ginalulumpa? One stop. Walang baksa. Patay. South! Yan na! Hala! Tinawahan na! Yan na, Kevin Dura! Yan! Takay mo, Cliff! Uy, buki na kayo. Balik mo! Time to shoot! Box! Grabe defense oh! Ay, foul tayo, foul! Foul! Wala pa, first Time out. Ay, 1 seconds. Wala? Wala pa, isa pa lang sila. Isa pa lang ang foul nila. Upward tayo ha. Sino na bola? Late? Ang Dragon? To, kailangan ka dyan to. Kailangan ng Ashley. Foul, dapat foul agad. Pasok to! To, para masilaw. Tanggapin ng bola. Sa gitna. Ibaw! Pinyel ko ni mo yung 3. Tatlo pa para penalty. Nakakubos oras dyan. Ulul ka. Ayaw mapir. Talo pa. Nagsisiyan na. Over game. To, pumasok ka kasi. Dapat si Wendell pumasok eh. Best player. Best player, 09.